Бүтөкүнүнен эфирге сахасыра информационный берини көрөгөт. Маңнай сүрүн сонунтан. Таттага халыма федеральный трасса суулун алжатан ууну хардыктыра. Онон томпого мөкөңү быстах кемге сүрүү токтууга. Быйыл жатай бөхөлүгөрү 306 мистелек саңа скола жендейеге. Бүлү куратыгар чепчек атлетикага сахас сүрүтүлөк учутала. Сахасрин сүрүүгөр рекордсмена Константин Карякин сүрүтүк керегер күрөхтүгү болду. Маңнай өрүстөр туруптарын билгендер боллакка бүгүнкү брифинге эпиттеринен уустук быхы майгы тааттылуугар билетинер. Билген онно быхыты бөр көтөрүлөн эки үхүртүлөр агуунтан такса кихи түрдүнтөн такса техника өлөлөр. Итенне 2000 агыс салгын суунута көмөлөр. Амма луугар уутахама кыралан түхөр намга арбын кебейге сангар орто калымага березовка тыларгар уу көрдүрүүтө үрдүк. Бүгүн өлөнө бага балыгынын үөхеттен кетен көрөктөрү каргы таксын сөптө ушасыктаргар На сегодняшний день напряженная обстановка остается у нас по реке Татта в районе Тататинского района. Вследствие прохождения высоких самих уровней этой воды мы наблюдали повышение уровня воды у населенного пункта в селе Арбын Намского района. На сегодняшний день вода зашла в 31 дворовую территорию, но при этом с утра сегодняшнего мы наблюдаем спад воды. Отон тааттылуу угар ытык көлге онна ууну хардар шлюз регулятор бар кыйы бөхөлөгөр кетен көрүү күнү суптуу ыдылдар. Бэгэхэ көмөгө быыхыр суус бабайыстыра тийдилер. Таатта автодор бары техниката бу икки бөхөлөгүнен быыхыр харыстыр күүстээх улагасылжар. Ааспыт күн улуска брабызылыстыба преседателин бастыкы солбуячы Дмитрий Садовников салаячылаак делегация өлөлөтө. Онно быхар бытырынан бөхөлөктери балыскан ууттан харыстыр тухугар. Бүгүн калыма федеральный трасса 294 километргер суолу алжытыктыра. Итисиринен ууну хардан күүхүн намыратыктыра. Онон томпого өймөкөңгө быстах кемге сырыы токтууга. Уркуларга бийени дел битеп терэммит өрүхү бүттүгөндөр бидер бактар да уруйон кини тагалан. Билебит бийчаньени дел битеп терэммит өлбөк уну куттар бүп. Кеңе бая куттар бүп. Ол курдуга ону калы бурдан турамыт бий көрдөстүбит федеральный уулу тон хаямыт быхарылнамыт ууну маннан амтатыкан айын. Той така үйөһө ситуация устук. Сахасыригер ааспыт суккостата оюр бахара белетенмет. Бутухунан брифинге экология министрин солбиячы Андрей Коноплев ихитинерде. Кинеп битнен сезон сагланыгыттан республикага түрдүн бир айылга бахара тагыста. Ол хигер сетте оюр 34 ландшафтны белетенне. Бүгүнгеттен бара районга вана жукусе куракка бахартан серектеак болу билдирилинне. Тыага конууга кута ага суот оттор бөгө сыйхуматар кытанактык бабуллар. Анал байыны жайыкты лақтыргар, онна кенелер жек эргеттергер көмі салғанар. Барабытылыстыба преседателин солбуячы Георгий Степанов эхитинер битиннен, бүгінгі күнге медицина өтін 201 байыз, онна 205-тен тақса кенелер жек эргеттерін чилене туханна. Тоғуын кехеқа байыны суспалақ әмтенер сирегер барар материалнай өйебілі көрділер. 31 жыл газ кириити көркөмөнү тутта. Биэхентен такса салла төрөппүтө санаторийге эмтенер кыыгы туханна. Хетте 11 кихи сиронна бай дол налогуттан басколонно. Бес айын бир күнүттен дойду президенте Владимир Владимирович Путин ыяагынан дойдуну көмүскечилер государственный фонда Сахасиринага салаты үлетин сагалыктах. Ымын сагата правительство, Россия правительствата бу государственный фонда уставын бегергеппите, онна билигин отут социальный координатор Хабаровской коракка үйренен келле. Кенелер үлелерин бес айын маныгы күнүттен сагаланыктыр. Санатан эттеха социальный координатордары биги народ хайствотын онна государственный улуспатын академиятын базатыгар үйреттеребит. Бу үле биеха сыл бүтүрдери салханыга.
Бүкіндерге ғорны ұлуғын самай кіті сытар кептін селенетігер бір асамблаториятын тұтуыта түміктенне. Санаттақа бастықы кептін әғе амблаторыны балыға түхінші 905 нағыз лаққа тұтылды бұта. Оттон біліңе балыға бөхөлектен тейітші тұрар. Онын ағам састақтарға күрғыл оқтарға табыға соқ. Ол хин саңа тұтылды оқтақы биексерін нәхілек кенігер анабыттыра. Сақа универсал қачықтамы тәпетінесті әқтірілтеулігіттері бәрт қылғыз кәмегер 110 квадратный метрі еннәғ саңа технологиянан таңылды бұт сырды кен әбиеге селеген сетерділер. Модульмен бұл әйем болар, модуль блоктарынан тұтылар. Үстені тәсен де шпанел, бұл модуль бұлдары о элементтен жүкізге қорыққан ұхылдар. Оның ұхылдың өмінді керек қомылдан, таңылдан. Оттон жатай бөхөлігер 360 меселеғ саңас қолыны тұталылар. Үліға ярус тірілті ұлсан, білген тас атақтарын үрдінәғі бетон олбоғын бүтерәнерелілер. Ол кенне көндөйін оңырын сағылықтыра. Тұту ұчастығар 60 түйет кейілелер. Бетон үлетігер 2 саға біргәді тәсіл жар. Бірайек бұхытнан жатай саңа күхатай үсет әстәк 5-тіхінші квадратный метрі еннәғ болуға. Ос қолыға анығы тірілдерді қостыр, үйернәчілер, чинчиялергер, лабораториялар, әрчілілер, жарықтанар салалар, библиотека бар болуға. Саңа скола бұсыл бүтіуті арылыға ден әрінерілер. Отчығына бастықын өмірді қыға өрінәтшілері бары бір семенеға білейіні сом соқтыра. Монолита каркасына ден. Бұл проекті оның бұлағына тоқа пиротесі плитатын күтуіттаны аларыттан ұры. Истенден қалатқызын сағыландыр. Құтан бұрық тақтыр оны мұсты теплетін орын. Оттан дәрші электриктер отделочный влиятор салдар. Срок под огнем бай, бомбил сандил готовтар лехтах. Нюрбал ұғығыр бүгін барас қолаға тихек чоран чүгдарар үрілеғ күні. Бұйыл ұлу сүрдінен 900 қылаға 405 нағыз, 11-хи 206-ға бітірер. Оттон дойды үрдінен ұйтылар сударысывынай келім экзамені тұтуға барыта ағыз пұн үлелеға. Кеннеке 2 сылға 900 қылас үрінәтшілері экзаменге физиканы, сақатылын, онна литературатын, географияны, общественознанияны Бұйылғы үйрал жылығыр бейіқі үлбі үз медальгі кандидат оғы бар, претендентлер бұл. Балар ғаты сүрінерді біл тұрар, ол құрды хеттон балғын ұжытылын, математика профилінің өрівін тұттарықтарын айды, маңы тағынан математика базовый өрівін талбық болықтың бес оценка тұттарықтарын айды, оны талы предметтерігер, қаян бағанда тұруға аспы болықтарын айды. Мені қаңаласы ұлығығыр манчары чаттыраден үлі әтірәті тәрілден соғыты құлырар ағым састағы жоңға анал байынның жайығы сылжатшылар жекергеттерігер, онына тұй қағайсыватын кәпіретіптерігер көмілі үрілетін сағылады. Ломтығы бүхөлігер тұл үлі бетірәнігер Май Поповка жетін тағыныра астатылар, сәрі сылын оғытығырелина Павловаға тиергенден оғыротын үйінерер сирин қомуйдулар. Онтон ағым састағы варвары Яковлеваға мас қайытын сағаннан көмілі сүйлер. Субботуңық кенне үтчат көрдіға стафета тәрен көріқтісті. Бұ әтірі специалны әпірәсі ағысылдар олаттар бұ дек әпкеттергер көмілі үйеға онын ағам састақ жамұтығар субботнигінан көмілірі ұңырық бұд. Бүгінгеттен сағаланына бұра ек бұтілеті. Бүгін бейге маңнайғы тұлыма нәйлегер кәлін тұра бұд. Маңна бейгіні күтті транспортнай техникум студенлері бағалар. Оны күтті маңнайғы тұлыма нәйлегін үтчаттыра. Боламыт үз ағым састағы жамұтығар массаханына тұғыт онына тәлгі растағыныңар субботниктің сылжағыды. Бүгін Николын таңара күні бүкемтен ұла отмас көғырын барар мұтықча тұлылар кәғайдар. Сақалар жыл қамытығыр сөп түбәхінерен сайыны көрістер сайылықы көріккімнері. Сайылық күнінен сақа сірінол оқты оқтыруын Айсе Николаев әғірделеді. Бігігі республика бітігер сайылық қағайысты батын сайынлары төрет үгеғі чөл қалырар сұрыпта қарабу олбаққа экономика өттінен көжістіғ. Бірағынек күн тұй сірін тұру үләхіт жонығар сыралақ үләға тегін мақталбын тердебін, онна тахарылақ үләні бағарабын. Күйтілік саман сайымыт өлгі мүйінілік үт сөгей байыңнақ болуынден елдарқан әғірді тегер етті.
Россия тон коротко онустегулю не были идеях к марафон была наста спорт хамса нагар сахасире рюкеттар буда сурге эдериттен менгертия балтрат хунчатан тахсаки хитаста марафон ахмал ахсия бухитнан барда кирбит уп махы олордуга тухайлы терехин инине марафонга Россия бестегулях кайлага Сардана Трофимова мастер класс берде үрдүк класста сурюкпут Белград марафонун кенне чепчики жаркасылжар бес игар Киргизия Газборга барыга оттон күхүн Катайга Азия оюнтугар кыттыга. Наха күткө долгуй будум, а так этеңе аста бахла, наха бахла бурос белем нәвитер, ыйталастылар, ныргар бахки хи кәлбит. Тон хүйлі тұхынан в основном қайдақ ағыр, қайдақ атақтан ағынылар, қайдақ тұйына арген тұхынан. Зеленый лук күтітер үші байы, мандық су олыңыр бұтар, олына хүн білән хүйревін, олына хүйрер үші байы, потому что ғұрын тігін. Вообще осайынан таққан сүйлің қанна бар. Билік оратыгар сылақсыны тыллар, үз герой атынан чапчик атлетикаға күрәқ бұйыл сақа асысыры төлләғ ұчутала Ленин Орджанын кавалера, чапчик атлетикаға республика хүрбет оғысты гүлләқ чемпиона, сақа сирен сүйрюге рекордсмена Константин Евгеньевич Карякин сырдық атыгар болан асты. Екі күннәқ күрәқтеге беге ұстар бөлек бұтсырытты. Күрәқтеге билүйлер кен тұттар кейбіт сырдық атыгар, икенде сақысыргар физкультурны қамсағын түріктемеде сөз сылығар. Корот Ален стадионығар опсая сәттонғы тачының ұста. Ол күрдік ұрақ бұлын мәне қаңала сұнтар, икенде ұлы сыдар үйе білі ұлы ұстарыттан, лүкөчен сыды бұл нәйелектеріттен, оны білі коротын қаста қаманда та Бо куратыга бигет фюмер дир куратыга курдук көрөбүт манна оолор эме кытталдар окурдук азия оолор нарутер кылнагы куратыга бу школа оолорго эме фюмер дир куратыга бир чечиттен бара турат урут ядроуна барагы инде хоюп болгана киллер дебет троной прыжок прыжок тлину так шведская эстафета онна альбаграз дистанцияларга оолор вот улакан жандар онна ветеранна раз возрастырга кытталлар. Сүйлүүгө 100 метрге бастабыт Валентина Данилова манды күрәктеге кыттыбыта рапыт. Утумнактык жарыктанан республика ретахымыгар болбакка Россияга эне белемистелерде. Бүгүнгү Константин Евгеньевич Карякин атыгар күрәктеге 100 метрге бастадым. Мен сүйрүнүн жарыктанмыты максысылым. Россияга тиеместелерде бен республикага мен чемпиону болжубутум. Бүтерәген сылынай ытыллар. Кырдаққа сылай барда топса негер, әлбәқ күріқті әтшілер кәлелер, қолыбыры бейеға күрікі оғылыр бүтеме атырын атытан әрелер. Оның жоқ күрдігі өттін дәлші әріне біт. Әсі дағаны әлбәқ сеті хелені дұрықтар әдемі біт. Үтчаты дойдуға бәрін елағы боларға чапчик атлетика күрдік спорт көрімін сайынларыға чөліліққа ұғуя, онна Константин Евгеньевич Карякин сырдық атын үйеті тәртірәйін сыллата ұдылла тұру. Алексей Захаров, Иннокентий Кулесов, Сахадили Бенеті, Бүлі Улуға. Манан күніскі сонуны түміктей бүт, болғымтоға дейін мақтана бүт, күнгі